Bon, j'ai un message à faire passer à tous les propriétaires canins là. Vous voyez quand votre chien est dans cette position là, j'ai pas besoin de décrire ce qu'il fait. Il est en train de faire un gros caca. Eh ben vous prenez ça là, vous voyez ça là, vous connaissez ça là. Vous détachez un petit sac là. J'ai la flemme de tout montrer, mais vous voyez, vous avez la main dedans. Bam, vous ramassez. Waouh. Waouh, compliqué hein. Et vous voyez ce genre de choses, vous avez ça, vous le déposez délicatement là-dedans, bordel, et vous jetez vos putains de merde de chien.